Thina masithini xa kumnandi kanje emhlabeni, umhlaba otheni lo usifake enyangeni, ngoba sihe awusijabulile asesihe siphilisana nomumnandi bama-2K. Thina masithini xa kumnandi kanje emhlabeni, umhlaba otheni lo usifake enyangeni, ngoba sihe awusijabulile awusesihe siphilisana nomumnandi abama-2K. I-location ingaphi? Location second day. Thina sobe sidrayiva, this is drive lifting, F1B check and spray, spray to petty on that, speedy beat lane, ekladeni SID. I-location ingaphi? Location second day. Thina sobe sidrayiva, this is drive lifting, F1B check and spray, speedy beat lane, spray to petty on that, ekladeni SID. Desculpa, Cassib. Kunjani masihleli kamnandi emjayiveni, uthi sinjani xa sinxiba ukhostoli eklasini, sithi siyaphi xa sijonga khona kwi-location, indawo etheni nekufuneka yonke i-permission. Ndithi kunjani masihleli kamnandi emjayiveni, uthi sinjani xa sinxiba ukhostoli eklasini, sithi siyaphi xa sijonga khona kwi-location, indawo etheni nekufuneka yonke i-permission. Location second day, thina sijahe 15, skitipite taleni, sikhona F1B
Peps, I like a Peps, I like a Peps.